Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Nikmat Sehat Channel. Ada dua kenikmatan yang banyak manusia tertipu, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Pada kesempatan kali ini, kami akan membahas 7 penyebab batuk tidak kunjung sembuh dan berkepanjangan. Namun sebelumnya, silakan klik tombol like dan subscribe, serta tombol notifikasinya. Berikut ini adalah beberapa 7 penyebab batuk tidak kunjung sembuh dan berkepanjangan. 1. Infeksi saluran pernafasan. Infeksi saluran pernafasan merupakan gejala penyakit yang sering melanda masyarakat. Gejala-gejala umum yang sering menyertai batuk adalah flu, pilek, serta infeksi saluran pernafasan lainnya. Pada rangkaian gejala flu atau pilek ini, batuklah yang paling lama bertahan pada penderita dibandingkan dengan gejala lain seperti demam dan hidung tersumbat. Hal ini karena pada saat seperti ini, saluran udara di paru-paru tetap peka dan meradang. 2. Batuk rejan. Penyebab batuk Anda yang tidak kunjung sembuh selanjutnya adalah batuk rejan. Batuk rejan ini merupakan batuk yang ditimbulkan oleh adanya bakteri. Batuk rejan ini biasanya disertai dengan gejala demam, hidung meler, dan batuk yang tidak kunjung berhenti, sehingga sulit untuk bernafas. Saat menghirup udara menuju ke paru-paru, batuk tersebut akan menghasilkan suara khas rejan yang mempunyai nada tinggi. Pada awalnya, penderita ini tidak mengalami demam, namun batuk kronis yang menyertai pertusis dapat berlangsung selama berminggu-minggu. 3. Polusi udara. Salah satu penyebab batuk yang tidak kunjung berhenti adalah adanya polusi udara. Polusi udara ini memang dikenal sebagai penyebab batuk. Polusi tidak hanya disebabkan oleh asap pembakaran kendaraan dan hasil proses produksi pabrik, namun juga disebabkan oleh berbagai hal seperti asap rokok dan lain sebagainya. Dalam jangka pendek, asap rokok bisa menjadi penyebab batuk kering maupun berdahak dan juga dapat menyebabkan iritasi paru-paru pada anak. Hal ini ditambah dengan debu-debu yang berada di sekitar kita yang turut terhirup bersama dengan polusi karbon, sehingga semakin menyebabkan batuk menjadi lebih parah dan sulit reda. Hal seperti ini dapat dihindari dengan selalu menggunakan masker saat berpergian ke tempat yang terdapat banyak debu ataupun polusi udara lainnya. 4. Asma disertai alergi. Asma merupakan penyakit paru-paru yang bersifat kronis. Penyakit asma merupakan penyakit di mana saluran udara yang berada di paru-paru rentan terhadap inflamasi dan juga pembengkakan. Orang menderita asma pada saat menghirup serbuk sari, debu, bulu hewan, dan iritasi udara, yaitu reaksi alergi yang dapat menyebabkan batuk bersamaan dengan gejala bersin-bersin dan hidung tersumbat. Jika pengidap asma ini terkena alergi terhadap debu, polusi udara, bulu hewan, atau yang lainnya, maka akan menyebabkan batuk yang diderita menjadi berkepanjangan dan sulit sembuh. 5. COPD. COPD ini merupakan gejala yang terjadi ketika saluran udara dan juga kantung udara yang berada di paru-paru meradang atau rusak. COPD ini paling sering terjadi pada orang yang merokok dan kebanyakan menjangkit orang-orang yang berusia di atas 45 tahun. COPD menyebabkan paru-paru basah ini menghasilkan lendir yang berlebihan. Hal ini menyebabkan tubuh refleks mencoba menghapusnya dengan batuk. Kerusakan jaringan yang seperti ini juga dapat membuat sesak napas. Untuk mengetahui seseorang mengidap COPD atau tidak, perlu dilakukan serangkaian pemeriksaan melalui tes. Tes yang termasuk ke dalam tes ini adalah tes spirometri, yakni tes menghirup udara sedalam mungkin dan mengeluarkannya ke dalam sebuah tabung. 6. TBC. Penyakit TBC merupakan penyakit paru-paru yang populer di kalangan masyarakat Indonesia. TBC ini merupakan sejenis infeksi pada saluran pernafasan yang disebabkan oleh adanya bakteri. Bakteri yang menyebabkan TBC ini adalah bakteri basil yang sangat kuat, sehingga diperlukan waktu lama untuk menyembuhkannya. Bakteri basil ini menyerang bagian paru-paru hingga 90% daripada bagian tubuh yang lain. Gejala-gejala TBC ini yang sering terlihat adalah batuk, demam, turunnya berat badan, selera makan turun, mudah capek, terdapat benjolan di leher,
hingga adanya keringat di malam hari. 7. Bronkitis akut. Penyebab batuk yang tidak kunjung sembuh selanjutnya adalah bronkitis. Bronkitis ini merupakan suatu penyakit yang diakibatkan karena saluran dalam paru-paru terinfeksi dan meradang. Beberapa akibat yang disebabkan oleh bronkitis antara lain adalah batuk, sesak di dada, demam, menggigil, sakit tenggorokan, dan gejala-gejala flu lainnya. Demikianlah video sederhana mengenai penyebab batuk, tidak kunjung sembuh, dan berkepanjangan. Informasi pada video ini bersumber dari halosehat.com. Jika kamu suka dengan video ini, silakan klik tombol like dan berlangganan. Jangan lupa juga untuk berkomentar jika kamu punya pengalaman atau apapun itu. Terima kasih.